خبر شامل ڪنداسين آوا سنڌ نيوز چينل موجب. مورو سنڌ کان سنڌي الطاف سومرو جي رپورٽ مطابق ٽيلنٽ ٽيسٽنگ سروس مورو طرفان رياضي ۽ سائنس اولمپياڊس جي test united public school Memon Mola campus Moro ۾ ڪرائي وئي. Sir Azfar Saeed Memon, I B A H M ۽ master trainer جي نگراني ۽ organiser mister Nadeem Ali Soomro, I B A G S T mister Akash Ali Khoso, H S T mister Farhan Memon, I B A G S T ۽ mister Khan Memon جي نگراني ۾ هئي. ٽيسٽ منعقد ڪئي وئي. هن ٽيسٽ جي صحافي سنڌي الطاف سومرو بهترين نموني سان ميڊيا ڪوريج ڪئي. هن ٽيسٽ ۾ هيٺين اسڪولن united public school high pass town campus Moro, united public school Memon Mohalla campus Moro, government boys high school Moro, government high school Thohra, government higher secondary school new Jatoi, government boys E L school Kirr Khoso, government boys E L school Nasrullah Rahu, government girls high school Thohra, Ahl Bait public school Moro ۽ government high school Imamabad جي شاگردن به شاگردياڻين حصو ورتو.